Hello bayabrok norok joton saiman kana tini fungai siri-siriwo astopol grawono morning walk khaitei badminton thungai lenglamani jorao chehara achok puro stroke manjagai langma choi thangmani chini borom gonang LT Chandra Kanta Murasing kok borok writer hega kok borok suinai chini khoroksa tipra hastini athukiri hini sini jangnai jeng boni sini murong naileinai botam tam khlai kalangkha haye haike Chandra Kanta Murasing ni sini mung nailaisinai kok borok kok robaini Laibuma o katal jorani suinai rokni bisingo juda khlai koklopna kwrung ongkha Chandra Kanta Murasing bini achaima thai ongkha Tripura hastini Sunamura bakhastini tei wandal kamio bufani mung sampada Murasing tei bumani mung Lakshmi Devi Murasing Chandra Kanta Murasing ni achaimani bisi ongkha 1957 bisini April talni 1 salmario rungnogo remsi eba 10 ho pore froni siminu bo koklop soinani jengkha kok borokni hamkrai tei hoda dofani bagai samong tangma bai baksa bo bengo bo sebok khlaikya bo tabuk sahitya academy ni adong ongoi kok robai ni samong tanggai tongo Chandra Kanta Murasing bai suijak bijabrok ongkha jeng tabo nailayano hapengai rengo sibuksa rengo koklop o koklop 1987 bisio suikha holong kok sawo bolong bisingo 1995 bisio suikha lok che thuang lok 1999 pin dewa tei pin 1999 rufai ni buduk ani nogo 2022 kok wanjei tei kok borok bai suijak koklop akorok kok borok repeat kok borok ragini tei jadoni khorang fili 2021 cherai rok ni bagai koktang deng bachagra 2005 abono karaibo cherai rok abono karaibo Chandra Kanta Murasing bai komthengjak bijabrok ongkha kolom tui kisi mukhang 1986 bolong kwkharang pihilkha bwkarang 1987 kok borok loko sangit kavita Murasing kok borok sahitya sanskriti sangbat ni bwkhak tui chati mongoi kok rubai blai 1987 bo komthengka tai koboni kok rubai blai rogobo bini suimong achok thai mankha bo tabok bo kok rubai ni haparo yak thagya uino sui tongkho Chandra Kanta Murasing kok rubai kaham suimong kaham ni bagai Sahitya Academy Basa Sanman 1996 Mohendra Deborma Smriti Puruskar 1997 Tripura Hapangni Rabindra Puruskar tei Telegraph Group bai yafarjak sokat Through Lands of the Northeast Sokat Rock yafarjagoi borom rejakha Faidahike sing bo thimani naileinai tabo hongke bo achaimani bisingke sing saimanka 1957 bisio April talni 1 salmario achayo bo thimani ongkha 27 tarik 3 mas 2023 phungni jorao astopol grawono badminton thungpaiye chehara achok phuro atomsa hawa kalai stroke manjagai langma chokha haifano bo jibi telangkha telangmani yagolokhe bono doktorok sairikha boni langma chokha taibo Tripura hastini kaisa motha tongo rangsak risakni bo khoroksa president nei chongjak hambai bayorok norok soyakarei nai tongma bagai obhaike jeng taibo kok borok suikrung rok chono kalangni thangke jeng borok disini morong naileinai saiman lainai asungno hambai।